Masuk lagi teman-teman, dump truk Isuzu ILF mengisi tanah timbunan. Wah, langsung diisi teman-teman, mantap sekali. Mantap. Pengisian tanah timbunan dump truk oleh eskavator Hitachi. Oke, aba-aba dari eskavator siap meluncur. Dump truk muatan full bak tanah timbunan. Skill operator ini sudah tidak diragukan teman-teman. Sudah sering kerja proyek. Oke teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa di subscribe dan komennya teman-teman. Truk tanah, mobil truk tanah, eskavator, truk Sulawesi, mantap.